Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi na fesiman fu CARICOM. Dati ede meki a abi na prekti fu teki prati na a Agri Caribbean Trade and Investment Forum na ini Barbados. Mopo fu sorgu Opolanyi teki presidenti tyari go na Barbados, Bridgetown. Ini a ten san presidenti Chandrikapersad Santokhi no sa de, dan teki presi presidenti Ronnie Brunswijk sa tyari na nen fu presidenti ini den dei dati. Bigi oso fu kondre teki a nyun wet di wi e kari BTW, belasting toegevoegde waarde. Disi psa a tapu 23 fu augustus di doro now baka. Nanga a BTW di e kon, dan a wan di un ben e pai di wi e kari omzetbelasting sa gwe. Dri sma sa mopo na ini a rai fu komsarsi fu Staatsolie. A pasi fu den sma disi meki presi gi trawan bigin e waka kba. Ini wan konmakandra fu a rai fu Staatsolie a tapu 23 augustus di doro now baka, dan den taki Misi Santokhi Sinatyeri, Masra Leo Brunswijk nanga Masra Hari Dorini sa mu meki presi gi trawan. So a pasi fu poti trawan ini den presi bigin e meki kba. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.